kera tersena, werzile. Ma do bişaye kakoyan, koye berzî mecduman. Ma do bişaye. Ez bêkesan, ez dil bena bêrî. Ewro meşt wexta mirena, rîde pîsûnena. Xalê mi Xal Osman o, aîlê min way way. Sol teng û ling tewena, hay li min delalê. Xezal şina kewna guven, hay li min xezalê. Xezal şina kewna guven. Werda werda ez werda, derd û kula ez werda. Mal û milkî sekera. Şew roj dima vazdê, tim û tim ti veyşan bê. Namê kênekê xana, wî, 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 wî. Namê rinda mi xana. Xum xuma mangêr bin di, o çiçyo to pistin di, hebekê ci ra min. Temaşekerdoxê ma yê ercîyayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez emşo zî bi programê Vîr û Vînayîş vera şima de ya. Temaşekerdoxê ma yê ercîyayê, destpêkê programî ra ver ma daşinasnayîşê albumê Vengê Royê ard ekranê şima ser. Ma nika zî wazenê keso ke na album de bi şîîranê xo heme besteyî nuştî û bîyo sebeb ke na albuma Vengê Royê ya diyine vecîyo, birêz Abdulqadir Büyükkaya meyvanê ma yo. Birêz Qadir Büyükkaya, ti xêr amê programê ma, merheba to rê. Merheba, şew baş, şew baş, şewa şima weş, wextê şima weş, berxudarî bê. Şima jî xeyr amê. Şima jî xeyr amê. Bi rastî, emşo semedê ku ma to kerd meyman, ma zaf zaf keyfweş î. Ez bawer kena, hêvî kena, kesê kî ma temaşe kenê zî zaf keyfweş î. Yanî no xizmeto ku şima semedê muzîkê dimilkî, zazakî kerd, xizmetêko zaf pîl o, xizmetêko zaf ercîyaye yo. Sere de ma wazenî, semedo ku ti bî sebebê albumanê Vengê Royê, ma to pîroz kenî û kesê ke bi vengê xo yo weş destek dayê na albume, ma înan zî yew bi yew pîroz kenî, tebrîk kenî. Birêz Qadir Büyükkaya, programanê bînan de ez zehf meymananê xo ra nêwazena. Ma înan de verî ma programî kerdî. Çi welat de no demo peyîn de Çarpel Medya ser ma înternet ser o xo resnenî dost û embazan. No zî wesîleyêko, no înternet zî beno wesîle ta Diyarbekir ra, Amed ra heta Holanda ma eşkenî wînasî yew sohbet bikerê. Û ez wazena ti bi kilmkî xo bidî naskerdiş. Ma zanê şarê ma û şarê ma yo ku qîmetê muzîkê dimilkî zazakî, şarê ma yo ku qîmetê netewa xo zano, to weş nas keno. Ê kî beno ku to nas nêkenî, seba înan ma wazenî ti bi kilmkî xo bidî naskerdiş û ma dim ra sohbetê xo bidomne. Berxudarî bê, ez jî bol zehf kêfweş a ku emşo bîya meymanê bernamê Çarpel. Bi rastî şima xizmetêno, şima embaz dostê şima ya. Xizmetêno bol girs, bol gird kenê qandê huner û edebîyat û ziwanê şardê ma, ziwandê miletê ma. Ez şima rê sipaseya xo vana, vana berxudarî bê. Ez to jî behs kerd, ez Qadir Büyükkaya, ez şarê Sîwereg a. Ez Sîwereg de nîyama dinya, ez dewêninda Sîwereg ke nameyê ci ma ci rê vanê, şar çoşme vano Qerexano Cêrîn. Ez Qerexando Cêrîn de ama dinya, heta 7 serreyê xo dew de bîya gird. Dima ma ameyê Sîwereg, heta serra 1979 ez Sîwereg de menda. Dima me verê xo da xerîbey, ma ameyî, ez ama Hollanda. No 40 serr o ez Hollanda de jîyana xo berdewam kena. Zewjîyaye ya, panc qeçekê mi estê. Panc qeçeka ra hîrê tenê ci keynekî yê, di jî lajekî yê. No serrê dimayîn de ez huner û edebîyat û wêje û muzîk û helbesta ser o vindena. No albumê ma yo didin o, Vengê Roy didin o. Verê ney jewna album ma vetbi, verê ney panc serrî ravê, serra 2015 de albumo sifteyên ma vetbi. No jî albumê ma didin o, hurna albuman de helbest, tenya helbest nê, hem helbestê min hem jî muzîkê ci ê min o ma vajê. Bi no babeta. Nika no babeta, eger waştena to çîna bibo, ma ser o qisey bikeme, sohbetê xo berdewam kerê. Winî aseno, teknîk de muşkileyê esto. Ez o eminê xo berdewam bikera. Zig şima jî zanê, no albumê ma o diyemîn ma vajê, 10 helbestî tey estê. Nê helbestî kişta 10 hunermendê ma, kişta hunerî û muzîkî ya ameyê sirasnayen. 10 hunermendanê ma no album de xizmet kerdo, xizmetê ci bîyo, her jûrî dêrê vato. No babeta, albumê no sifteyên o ku bi no babeta vijîyeno. Hendo ke ez zana, verê nê albumî, album çinî yo ku ma vajê kişta 10 hunermendandê ma ya, 10 hunermendê ma pîya muşterek karê bikerê û albumê wina vejê. No fina siftîyo, çîno wina beno. No jî qandê ma ya kêf weşêna. Album, zewmîna tu do çîyê pers kerê ya ez her berdewam? Ez xwu ra wazena ma bêrê album sere. Yanî ez wazena prosesê vecîyayîşê albumî ra ti ma rê bineyk behs bikerî. Yanî çi proses de û yanî fikir esasî kamî ra vejîya? Yanî şima çi fikir û çi îhtîyac ra waşt îna yo album, îna yo xebat bikerî? Na zig mi gama verî jî behs kerd, no albumê ma o didin o. Verê nê albumî jî albumê ma vetbi, serra 2015 de, menga Nîsanî vijîyabi. Yanî ti raşta ci pers kerê, helbestvaney û muzîk karê min o esasî nîyo. Karê min o esasî edebîyat o, wêje o. Edebîyat ez meşxul bena. Feqet winî bi ke mi xwu tay mecbur vîna ku ez dest berza muzîk, muzîkê zazakî. Tay mecburî, no mecburîyetê qandê min a. Ti vajê çi rê, sebeb çiçî yo, yanî to xwu mecbur vîna? Zê şima zanê, Sîwereg nika xeylkê nifûsê ci esto. Ewro, roja ewroyîn de nezdîyê 300 hezar nifûsê Sîwereg esto. Û ma şenê vajê ke şarê Sîwereg sede 70, kemaney sede 70 bi zazakî qisey keno. Verî wextê ma de, yanî 40 serr ravey, no prosent daha vêşî bî, belkî sede 80 bî jî yanî. Feqet çîyêno bol ecêb o, yanî sûkê hesab bike, bajarê hesab bike, şarê ci sede 70, 80 zazakî qisey keno. Feqet muzîkê zazakî ser o xebatêna cidî heta niha neka nîyama kerden. Raşt o, tay hunermendê ma waşto bi zazakî vajê, ama ti mi ra pers kerê, nîyet temîz bîyo, nîyet pak bîyo, ama fina jî nê embazan nêşawo xwu, yanî qalibênê muzîkê zazakî ser o muzîk virazê. Muzîko ku viraşto qisey raşt o, vaten dimilî bîya, ama qalibê muzîkî ya arabesk bîyo, ya tirkî bîyo, ya erebî bîyo bol fin. Nêşa xwu înan ra bireynê. O jî yanî çend kesa çîyêno wina kerdbi. Yanî mi rê tay ecêb ame. Ma vajê şarê ma yê Dêrsimî yê zazakî qisey kenê. Hunermendê înan zehf ê û bi serrana xebata muzîkê zazakî kenê. Ê Bîngolî jî hewl xirab, rind o, ma vajê ê Mûşî, wijayeyan jî xeylkî rind o. Feqet çîyêno bol ecêb, tabî sebebê ci estê, sebebê ci tarîxî, sebebê ci estê yanî. Mesela ma nîya ma dûr û derg ser o qisey bikerê. Netîce de ez bol pa, zehf pa eciz bîya, bol pa eciz bîya, çirê yanî, çirê miletên, şarê ma yê Sîwereg warê muzîk de tepîya bimano. Dêrsimî tepîya bimano, Bîngolî tepîya bimano, mentiqayê ma yê bînî ku zazakî qisey kenê, îna ra tepîya bimano yanî. No heyf mi dît yanî, mi rê bol ecêb ame. Û zewbîna jî tay çîyê bîn jî bî sebeb. Çîyênê sebeb, şima jî zanê, her fina behsê zazakî beno, raporê UNESCOyî yenê ma vîrî. Gornê raporanê UNESCO, ma tekrar nêkerê. Yanî zazakî xeter da. Yanî wexto tedbîr kes nêgêro, zazakî do zeman bol kilm de werte ra werzo yanî, nêmano yanî. No qîmetê no mileta ma o, mileta ma kurdî yo, şarê ma o, qîmetê nê însanîyete yo yanî. Gerek kes misade nêkero no ziwan werte ra werzo, çinê bo. Esas sifte mi waştê, yanî wexto vero ku ez dest bi muzîk bikera, mi waştê ez bi zazakî qandê qeçika ma vajê, werdêka, ma vajê kitabê hîkaye û çîyê wina veja. Feqet ez mesela teknîk de ziwanî, ziwanê zazakî ser o hend xurt nêbîya, çimê mi nêvirna, mi firset, yanî mi quwetê mi do bes nêkerdê. Û a dudin jî ma va, vajê çîyê winî, çîyê winî mi bikerdê jî mileta ma nîyan de edetê wenden bol kemî bi. Aynen. Qandê coya o da zehmet bîyayê ku nê pertûkî, nê kitêyabî şardê ma dest kewtê. Raya pratîk muzîk bi ku merdim helbest virazo, muzîkê ci virazo û hunermendê ma jî înan bîyarê ziwan, daha rew ma vajê vêşî reseno, şeno bireso miletê ma. Netîce jî winî jî bî yanî. Bi no babeta ma qerar, mi qerar girot ku ez helbestî binusna. Nezdîyê xelkê helbestî mi ser o mi viraştî, muzîkê ci jî mi viraştî. Feqet ma do no, nê helbesta senî ma do bi raya kê ya kê do biwendê, kê do biyardê ziwan, o muşkîle bi. Netîce de ma Mikaîl Aslan ya, ez o behsê albumdê siftî kena tabî, 2015. Ma Mikaîl Aslan ya mi eleqe rona. Mîkaîl Aslan ser o fikirîya û germ ewna mesela ra, cidî girote. Çimkî Mîkaîl bi xwe jî heta a gam bi fekdê şardê Dêrsimî ya zazakî muzîk viraştbi, ê Bîngolî ya viraştbi, Erzincanî ya viraştbi. Heta eger ez xelet nêba, ez çewt nêba, Mûşî ya viraştbi, ama ê Sîwerega nêviraştbi, çimkî Sîwereg tepîya mendbî. Yanî teberdê dinyadê muzîkî de mendbî. Qandê coy eleqeyê Mîkaîlî zî ante. Mîkaîlî no proje rê wihêr vijîya, xizmetêno gird kerd. Ma amey pîya qisey kerdîme, berdî teslîmê 10 teney dêrî, ma vajê kilamî, teslîmê Mîkaîlî kerdî. We Mîkaîlî wextê bol kilm de heqê nê albumî da ve album vijîya. No albumo sifteyîn de xizmetê Cemîl Qoçgirî û Beser Şahîn jî bî. Çimkî jew new teney dêrî Mîkaîl vano albumdo sifteyîn de û jew dêr jî Beser Şahîn vana. Û mesela teknîkî jî Cemîl Qoçgirî xizmetêno gird da ci. Wexto no albumo sifteyên ma vet, bi raştey ma rê qaxu bi, ma rê meraq bi. Yanî ma yê nê karî kenê, nê girwî kenê. Şarê ma do nê albumî rê wihêr bivijîyo ya nêvijîyo. Ma ney ser o jî tay sohbet kerdi. Birêz Qadir Büyükkaya, ez wazena eynî na mesele ser o, yanî albume sifteyînî wexto ku vejîya şima senî reaksîyonî girewtî û ti eşkenî binêk behsê înan bikerî? Yanî ê reaksîyonan dima prosesê mabênê her di albuman ti eşkên binêk behsê înan zî bikerî û şima seyê amê merheleya albume diyine? Bi raştê wexto albumo sifteyên vijyayîş, ha, o do bivijyayê, Mîkaîl ya jî ma sohbetê ney kerd, yanî şarê ma do reaksîyon senî bimusno nê albumî, yanî ci rê wêrey bikero nêkero. Çimkî kes wexto kedê weno, emegê weno, kes wazeno şarê kesî nê emegdê kesî rê wêrey bikero, no qandê pêrin ra wina o yanî. Ma to ma na mesela ser o Mîkaîla qisey kerde, mi Mîkaîlî rê jew çî va, mi va mi rê qet qaxûy nîyo, mi rê qet meraq nîyo, mi rê muşkîle û problem nîyo. Tabî ez wazena şarê ma wêr bijîyo, ama ez wazena bi no babeta behdê 50 na ser tepîya zi xebatêna arşîvî Zazakîya Sîwerege bimano yanî. Şar behdê 50 ser nê kulturî rê wihêr bivijîyo yanî. Ez zemanêno kilm de çîyê nêpawena, pawetêna mi jî çinî ya yanî. Bi no babeta, bi no çima mi ewna mesele ra. Lê ma vajê şukur ku o tersê ma nêvijya yanî. Albumê ma dema vijya hana jew hefte bî, albumê ma vijya 2015 de menga Nîsanî de. 4dê menga Nîsanî de serra 2015 de albumê ma vijya. Şarê ma yê Sîwereg, tenya Sîwereg de nê, êg de Diyarbekir de roşenê ro, îna albumî rê wihêrey kerde. Behdê vijyayîşê albumî jew hefte tepîya, jew konser Diyarbekir de viraşte, jew konser Sîwereg de viraşte. Ez û Mîkaîl Aslan ya pîya ma îştiraqê nê konserî kerd. Ma pîya şî. Bi raştey elaqeyê mileta ma, şarê ma, tenya ez nê, Mîkaîl Aslan jî kerd serxoş. Çimkî qandê Mîkaîl Aslan ya jî çîyono newe bi. Ma vajê Zazakîya Sîwerega fina siftî yo çîyêno, albumêno wina vetê. Ey rê jî kêfweşey bî. Yanî bi raştey texmîndê ma vêşêrî, xeylê xeylê vêşêrî, zaf zaf vêşêrî elaqeyêno germ virazîya. Behdê konserê Diyarbekir û Sîwerege ma Ewropa de jî, Hollanda de di cayan de, ma vajê Amsterdam û sûka ma de konserê viraşt, Mîkaîl û Beser Şahîna beşdar bî. Alaqeno gird kişta Holandîya ra jî bî. Fina siftî bî, reîsê beledîya sûkda ma, namê ci Nijmegen a, beşdarê konserê mi wina bî û waştena xo, kêfweşeya xo ard ziwan, beledîya reîsê sûkda ma. Dima Frankfurt de û Stockholm de konserî vijîya. We nê, no konsera, no alaqa, nê alaqe wina muhîmî, cesaretêno gird, ma vajê xurtêna gird dê ma ku ma albumê dudin ser o jî bixebitîyê. Û xwura bestey, helbestî tewrê muzîkê ci ya hazir bî. Yanî wexto qandê albumê sifte ez şîya, Mikaîl Aslanê ma pîya qisey kerdê, 40 helbest tewrê muzîkê ci ya hazir bî mi destî yanî. Ez o behsê 2015 kena yanî. Behdê albumê siftî ra sebebo ke alaqeyêno gird ma vîna, ma cesaret kir, moralêno gird ma girot, ma wina alaqetê milet şarê ma bol girs o. We ma dest bi albumêno newe, albumê dudin kerde. Na mesele wexto mi berd Mikaîl Aslanî rê, ma va ma şenê se kerê yanî, qandê albumê dudina. Mikaîl Aslanî va, yanî no albumo dudin muhîm o, gerek albumê de sifteyînî rindêrî bo. Qandê cuya jî va ma gerek ney daha profesyonel virazê. Merdimandê profesyonelan virazê. Û fikrê mi bi, mi vat ez wazena no album tenya kişta jew merdim di hunermendana nêvajîyo. 10 helbestî estê no album de. 10 hunermendî gerek nîyan biyarê ziwan we her hunermendê parçeyê welatê ma ra bêro, mentiqê ra bêro, babet babet ra reng bo yanî. Mikaîl raşt, ma vajê, pozîtîf ewna mesela ra. We mi rê va, ma no projeyêno bol cidî yo. No proje bi jew merdim, di merdimî ya nê ray nêşino. Va ez jew embaz silasnena, aranjorê silasnena, bol serkewtî yo, ravey xwu visto mesela muzîk rê, profesyonel yo, Aqay, ma vajê Heqan Aqay nameyê ci, Almanya de roşeno. Va ma eya qisey bikerê. Ma eya qisey kerd, projeyê xwu ma ci rê behs kerdê. Bi raştî ey jî camêrdêna bol gird, camêrdêna zaf gird nîşan da, alaqeyêno gird nîşan da. Proje qebul kerde, va ez heme babeta hazir a xizmetê nê projeyî bikera, çimkî ey jî muhîm vînayê. Çimkî mesele, mesela Zazakîya Sîwerek bî we Zazakîya Sîwerek welatê ma de teberê dinya muzîkî de mendbî. Ma waştê bi no babeta Zazakîya Sîwerek jî bancê dinya muzîkî nîya. We namey ma pîya tespît kerdî, kam do vajo, kam do nêvajo. Ama înîsiyatîf Mikaîl û Heqan Aqayî bî. Înan daha vêşî emin kerd. We mi ma qerar girot tepîya, mi şîya mi înan rê bi vengdê xwu yê orîjînalî ya. Înan rê wendî, yanî nê dêrî de senî biwanê, ma şîya stûdyo, înan rê wendî. Witiya de lazim o kes behsê hostayîna Heqanî bikero, Heqan Aqayî bikero. Evet. Rastey ey goşdareya nê dêran kerde we kancîm dêr, a do vengdê kancîm hunermendî rê şiro, ya jî hunermende ra kam do vajo, yanî vengê kê gorê kancîm dêr o, ya jî kancîm dêr a do gorê vengdê kê a do weş şiro. No tespîtî de Mikaîl, Heqan, aranjorê ma Heqan Aqayî xizmetêno bol gird kerd. Namey tespît kerdî we her hunermendî rê dêrê ci riştî. Kancîm hunermendî goşdareya dêrda xwu kerd, ke şeno vajo ki bi aşiqê dêrda xwu, bi evîndarê dêrda xwu yanî. Bol, ma vajê, vana dêr qandê ma ya ama nusnayîş yanî. No beste qandê ma ya ama nusnayîş. Ve bi no babeta jî ma dest bi xebatê kerd, xebatêna zehmet bî bi raştey. Çimkî welatê ma de fina siftî bi nê 10 hunermendê ma ê hêja. Nê hunermenda ra panc teneyê ci cinî bî, panc teneyê ci jî camêrdî bî. Fina siftî bî xebatêna wina, ma vajê. Yanî bi rastî keko şima yanî demokrasîyêk arda ca yanî ya. Yanî her war de şima yo hîşmendî ez vînena. Mesela 10 deyrî, 10 hunermendî, panc cinî, panc camêrdî. Û bi rastî hunermendêko zaf ercîyaye esto, birêz Mikaîl Aslan, ma tîya ra zî silamanê xo ey ra şirawenî. Yanî ma zanî kî no merdim, no muzîkvanê, muzîsyenê ma derdê yî semedê dimilkî zazakî xizmetêk o. Yanî derdê ey populerbîyayîş yan zî ez bikerî, ez vajî. Çimkî ma vînenî albuma yewine de new deyran vano, 10 deyran ra new deyran vano, hetkarîyêka pîl dano, albume diyin de hebêk vano, la ancî zî ti vanî destekê ey zaf zaf zêde yo. Ma zaf zaf silemanê xo ey re şirawenê. Birêz Büyükkaya, ti wazen derheqê album de çîyêk tamam kerî, ez wazena vejyayîşê album ra pey zî ma binê qisey bikerin. Verê ku ma behdê albumî ra çiçî bi, çiçî nêbî, behsê ey bikerê, ez wazena witiya de behsê yew çî muhîm bikera. Hunermendê ku beşdarê na xebat bî, xizmetê nê albumî kerdî, bi raştey jew, ma vajê jew sent, jew quruş hesabê meslehetê xo yê şexsî nêkerd. Ji werî nêkerd yanî. Pêrin na mesela kerd meselêna millî, sebebê pêrin fehm kerd ku mesela zazakîya Sîwerek, fekê Sîwerek nêkewto dinyadê muzîkî, karo ku ê kenê, wazenê bikerê, karêno tarîxî yo yanî. We jew hunermendê ma jew quruş, jew sent mesela menfetî hesab nêkerdê. Nê hunermendandê ma ra, çimku çend hunermendê ma jew kelîma zazakî nêzanayê. Zehmet bî yanî nîna rê. Nîna ra jew ma vajê Rojda bî, to rê vaja Tara Memedov bî, to rê vaja Rojhelat ra Xaney bî, Xêro Ebas bi, nîna jew vaten, jew qisa zazakî nêzanayê. Qandê wendiş de gerek jew xetayên werdî nêkerdê. Yanlişey nêkerdê. Qandê no sebeb ra bol hunermendê ma cado dûrî ra amey, hîrê çar finî kewtî stûdyo yanî. Hîrê çar finî kewtî stûdyo yanî. No eminê no fedakarêna bol girs bî, fedakarêna bol gird bî yanî. Lazim o ma sipazeya înan bikerê. Nînan nîyan de merdim û hunermendê ma ku en vêşî kewtê stûdyo Mehmet Akbaş bi. Her fina, her fina 150 kîlometre dûrî ra ameyê kewtê stûdyo. Û fina peyeyîn mi, fina dimayîn mi bi xwu va temam o yanî. Ama ey bi xwu qebul nêkerd. Ey bi xwu nêecibna, ey bi xwu zerrîya ci nêronişti ca. Va, yanî hendo ku ez zana gorê zerrîda mi nîyo, gerek ez fina bêra biwana yanî. O merdim çar finî sûkda xwu ra weristo, amo kewto stûdyo, bê menfeet, bê emin. Eynê çî qandê Xêro Ebasî jî gerek kes vajo yanî. Yanî ma ferqey nêkenê ortê hunermendandê xwu. Jew ji werî vêşêrî fedakarey kerd, jew ji werî vêşêrî fedakar vijîya. Yanî neka bol merdimî mi ra pers kenê vanê ya no bi raştey sirrê ney esto, no senî bî? Yanî 10 teney hunermendî kar bikerê, nezdîyê di serra no proje ramet, jew muşkîle nêvijîya yanî, jew muşkîle o mamberê ma de nêvijîya. Mi se va, va çiman ser. Mi se va, va çiman ser. Aranjon rê ma se va, va çiman ser. Yanî wina emin ma vajê diyalog xwu bol rind, no eynî wext bi zi nimûne ku, yanî wexto menfeet, meslehet werte de çinê bo, hunermendê ma bê kompleks û bê hemin şenê pîya kar bikerê, îş bikerê. Na a kişt ra bi zî nimûneyê, bi mîsalêno çiman ver yanî, ke şeno vajo yanî. Yanî ney de ma lazim o namê Kerem Sewîn jî bidê, o jî beşdar bibi. Veysel Şahîn çend finî amê, kewt stûdyo û xizmetên o gird kerd. Yanî Xanî nezdîyê 500 kîlometre dûrî ra ta Berlîn ra amê şîyê. Rojda ta Îstanbul ra kewt ray amê, witya de kewt stûdyo. Hunermendêna ma ya genc esta, ma vajê, bi raştey vengêno cîyêno weş esto. Eynî wext welatê ma ra, şarê Çêrmûg a, Sasa, nêşayê bêrê Hollanda. Ez zî witya ra werişta şîya Îstanbul, uca Îstanbul de kewte stûdyo. To rê vaja, hunermendêna ma bîn esta ke ma namê ci nêdê, heqêna bol bol ci rê bena. Gulseven Medar, hem lîstikvanê ma vajê tîyatro ya, hunermendêna tîyatro ya. Û hem jî eynî wext de emina ma vajê a jî zazakî nêzanayê. Hunermend a, vengêno ci yo weş esto. Ez şîya Îstanbul, uca de ma pîya kewtî stûdyo. Çimkî gerek ez ser o vinderdê, qandê go telafuz de xeletey nêkerê. Yanî birêz Büyükkaya, tîya ra zî asîyeno ku to tenya bi hîsanê xo to beste nênuştî, teslîmê înan nêkerdî. Yanî vetişê nê album ra heta peynî, yanî heta peynîya prosesî zî to mîyan de ca gurêta. Ma eşkenî îna vaj? Wellahî tay ma vajê winî aseno, winî aseno, yanî temamê hunermenda ma vajê emegê ci esto, keda ci esto, kedêna pîroz esto yanî. Ama kiştî ra jî yanî raşt o, yanî ne ku hema mi berde stûdyo de îna rê dêrî wendî desteney û mi va raya şima akerde bo. Nê, heta album vijîya, şîyayîş û amyayîş û embazî bol rind zanê. Her embazo kewto stûdyo gerek ez bişîyayê uca de hazir bîyayê, kontrol bibîyayê yanî. Çimkî mi va ya bol embazanê ma zazakî nêzanayê. Îşte îna ra jew jî Xêro Ebas bî yanî. Di finî, hîrê finî mecbur bî ma şî yanî. Yanî ma, ez nêwazena gird kera, hunermendê ma jî şahîdê nê çî yê. Heta no album vijîyawo, kemaney 50-60 fin şîyayîş û ameyîşê ma bîyo. Ama edzîyayîşêno girs bi, bi raştey ma bol betilîyay, bol edzîyay. Ama wexto album vijîya tepîya, ma heme çî xo vîr ra kerd, heme çî bi kêfweşey. Ez winî vaja. Yanî bi rastî ez wazena newe ra kesê ke beşdar bî, bi vengê xo destek dayî na proje, to ma pîroz bike, yanî nameyê Çarpel Medya ser ma şima pîroz kenî. Çunkî sek to va ziwanê ma hetê qiseykerdiş ra hêdî hêdî kêm beno. Ma va hetê nuştiş wendiş ra xwu ra kêm o. Qijê ma, yanî domanê ma, tutê ma, hema vaje jenerasyono newe qet ziwanê xwu qisey nêkeno. Yanî to çîyêko muhîm va, to va hanî ma wazenî kitaban zî amade bike, hadre bike seba qijan, domanan. La qijê domanê ke biwanî wendiş û çîyîn esto, o zî problem o. Yanî wendişê în zî problem o, nuştişê în zî problem o. Merdim cesaret nêkeno wîna yew gam berzo. La muzîk seba heskerdişê kirdkî, dimilkî, zazakî û seba ke miletê bînî zî, ma va ma ra hayîya înan ma ra bibo, xebera înan ma bibo, metodêko zaf gird o. Û ma to reyna pîroz kenê ke to no metod, no rayîr xebitnayo. Çunkî mîyanê rayîran ra seke to va, ez zî mîyanê xo de ez fikirîyawa. Yanî ma seba dimilkî zazakî sekere û seba Siweregi, sek to va karêko profesyonel hetê muzîkî ra heta nika nêameyo kerdiş. Miheqeq muzîk virazîyeno, ma hemini zî pîroz kenî, xebatê ercîyayeyî. La na rastî jî esta, yanî vengê royî, yînî, ma va yo bingehêko weş virast semedê dimilkî, zazakî û fekê Siweregî. Birêz Büyükkaya, nika wextê ma qedîyeno, yanî persê mi bînî mendî, ez wazena kilmî ti behsê çî zî bikerî. Nika her çî weş, zaf moralêko pîl ma pê gurêti bi vecîyayîşê na albume. La hetê aktîvîteyan ra, çalakîyan ra binêk şima nêeşkê meqsetê xo biyarê ca. Mesela albume yewin de sek to va şima Ewropa de, welat de aktîvîteyî kerdî, şar amo xo resno şima, şima têkilî naya ro, ma va moral dayo şima ke şima albume diyin vejê. La çi heyf ke en prosesê nêweşîya vîrusê korona binêk şima rê zî yo astengî viraşte. Yanî şima waştênî mesela se bikerî derheqê ena albume peyin de, yo plan û projeya şima bibî? Vero ke album bivijîyo, nezdîyê di mengî hîrê aşmî kontax ma ronabî, Sîwerek de, Diyarbekir de, Îzmîr de, Îstanbul de, Stockholm de, Hollanda, Almanya de dost û embazana ma alaqa ronabi, album wexto bivijîyo, perîyodîk aya de emin virazîye. Konserî virazîye. We şarê ma bi raşteyî kêfweşeyêna gird mîyan de bî, yanî pawitê çino winî bibo. Ama zeke şima jî zanê, ma vajê, na nêweşîn vijîye. Ma nêweşîn menga adarî de dest pey kerde. Albumê ma jî 21dê adarî de vijîya. Yanî sifte aranjorê ma va ma senî bikerê? Yanî album ma vejê ya nêvejê? Ma ray bipawê, korona ravêro ya nê? Mi însîyatîfê xo rona, mi va sebebo ku ma çimê do meslehet, menfeet nêewnaw no album. Albumî dekerê, ma vajê YouTube ser, wa şarê ma nê albumî ra îstîfade bikero. Û kerdî emin, kerdî YouTubeî nîya. YouTubeî nîya ra wa şarê ma temaşe keno. Û bi no babeta ma taloq kerdî. Yanî konser monserî ma pêro taloq kerdî. Feqet kêfweşeya min a bol bol gird, tenya ez nê, sere de aranjorê ma Hakan Akay û Mikaîl û embazê bînî jî, elaqedê şardê ma hember nê, ma vajê, nê albumê neweyî pêro şaş mendî. Ez şena vaja, heta nika elaqeyo ku nîşanê nê albumdê ma yê didin de ya, heta nika ma nêwazena gird kera vêşî, feqet elaqeyêno bol, bol texmîndê ma, yanî 1000 fin texmîndê ma vêşêrî elaqeyêno gird nîşanê albumî da. Medya min çar parçeyê welatê ma de, ma vajê, Silêmanî de, di televîzyona, di televîzyonê Silêmanî bi zindî, bi ganî eminê bi min ra întervîw viraşt, Hewlêr de eynê çî, temam, ma vajê nezdîyê 60 rojname û kovar û emin de zi xeber vijîya û bol rojnaman jî zi întervîw min a virazîya, heqdê nê eminî de, heqdê nê albumî de. No sebebê kêfweşeyêna bol girs bî. Yanî çimkû heta nika, yanî ê embazê ke album vetbî, heta nika 10 albumî vetê, şeş vetê, hewt vetê, çiço se, heta nika elaqeyên wina gird nêvînabi albumî. Çirê, yanî ê albumî, bi nê albumî kemêrî bî? Nê, ê albumî jî bi qîmetî yê, bi nirxî yê. Ama sebebo elaqeyêno wina girs nîşanê nê albumî de ya, sebebê ci bi. Jew, sebebo jewin, fina siftî bi 10 hunermendî pîya xebatêna muşterek bikerê, xebatêna huner a muşterek bikerê. No nimûne bi, qandê coya jî kişta mileta ma ya, şarê ma elaqeto gird vîna. Ê didin, Zazakîya Sîwerega virazîyabi. Xizmetêno Zazakî bi. Ah, o çî bi sebeb ku yanî elaqeyêno wina gird bivîneyo. Feqet kişta bîn ra yanî gazincê ma tay akademîsyenandê ma rê esto, ê mi zi dost gazincê mi esto. Akademîsyenê ma yê ku bi ziwandê Zazakî ser o kar û xebat kenê, lazim bi daha vêşî xwu nê proje rê wêhêr bivijîyayê, wêhêrey bikerdê. Çimkî no album, albumê no sade nêbi, albumê no basît nêbi. Lazim o akademîsyenanê ma bişayê, ze akademîsyen xebatên akademîk nê albumî ser o biramitê. Çirê, yanî cayê ci Sîwereg, yanî nufusê ci 300 hezar bo, fina siftî yo, tarîxê Sîwereg de fina siftî yo xebatêna wina bena. Çirê xwu wêhêr nêken, yanî çirê xwu wêhêr nêken, çirê nîna ser o meqaley nênusnay. Ma vanê meqaley nusnayîş, ma nêvanê wa pesnê ma biday. Wa xeleteya ma bikerdê. Wa vatê, yanî kişta muzîkî ra kemaney naya, ya rind o ya xirab o. Yanî ma nêvanê wa tenya wesfê ma bidê, pesnê ma bidê. Wa kişta akademî ze ilmî mesela Zazakîya Sîwerek ser o çî hazir kerdê, amade kerdê yanî. No çî nêkerdê yanî, maalesef, maalesef hunermendê ma, akademîsyenê ma, behsê akademîsyena kene, hana mehelî hereket kenê. O behsê hunermendê sûkda xo keno, o bîn behsê hunermendê dewijê xo keno, merdimdê xo keno, kerwadê xo keno, dezadê xo keno, nêzana, filankes û bêvankes, halbukî no ziwan, ziwan ê ma pêrin o, ê civat o, akademîsyenanê ma na kişt ra wazîfê xo nîyardê ca. Ez nêwazena vêşî şira înan ser jî. Ama lazim bi ay akademîsyenanê ma wazîfê xo biyardê ca. Ez fina vana, ez nêvana wa wesfê ma bidayê, wa pesnê ma bidayê, bivatê no wina. Wa babetêne akademîsyenê xebatêne akademîk bikerdê ke ma bizanivayê ma se kerdo, we bibê sebeb ku ma bişayê xo xeyrê zanayenda înan xo ravey bifînayê yanî. Ma do nika senî bizanibê ke yanî degerê, nirx û degerê nê albumdê ma çimdê akademîsyenandê ma de çiçî yo yanî. Halbukî akademîsyenê ma estê yanî. Wexto qewimîyeno, civînî virazenê, yenê pêhet, wenê, şimenê, ci rê afîyet bo, ma çê nêvanê, ama gerek nê albumî rê wêrey bikerdê. Maalesef wêrey nêkerdê, ama teqdîrê şardê ma, ma vêşî vêşî onure kerdî, ma kerdî wêrê şerefê, ma moralêno gird şardê xo ra giroti ve no moral bi sebeb. Senî ki verê ney 5 serrî ravey albumo sifteyên vijîya, bi sebebê moralê, o moral ma ci ra girot, bi sebebê albumê didin, albumê didin jî o do bibo sebebê albumê hîrin, belkî jî ê çarin. O babet ez vaja û hazireya ma jî esta yanî, wextê zeman bêro, helbestê ma pêro amade yê, tewrdê muzîkê ci pêro amade yê, wext zeman bêro, qandê albumdê hîrin jî ma do gam berzê, no erk û wazîfeyê ma o, ma do qandê xatirdê ziwandê marda xo ya a şêrîn nê erk û wazîfeyê xo biyarê ca. Birêz Büyükkaya, zaf zaf spas, teşekkür kena. Yanî ez zerrîya mi ra zî yena ez çend çîyan îlave bikerî. Mesela çîyo yewin, yanî mi gore xebata ke, yanî Kadir Büyükkayayî kerda, xebatêka akademîsyenî ra kêm nîya. Mi gore xebata 100 heb akademîsyenan ra daha daha zêde ya. Çunkî yanî fikrêko zaf millî, zaf demokratîk, zaf hewli, zaf hem hunermendan moralîze keno, hem şarê ma pêro kî moralîze keno. Çi sebeb ra? Hetêk ra fekê Sîwerek, çîyo ku zaf muhîm, to va, Sêwreg de ma dest eşt wîna yew xebate. Heto bîn ra, semedê ku şarê ma yê ku Dimilî Zazayê ma yê ki mintiqayanê bînan de cuyenê binê, yanî rayîrê goşdarîkerdiş fekê Siweregî daha weş bizanî. Yanî ma zanê ki şarê ma wendiş ra zaf hes nêkeno, la muzîk ra hes keno. Yanî nika na meseleya muzîkî, muzîkê kirdkî, dimilkî, yanî to zî bi besteyanê xo, bi xebata xo, bi gêrayîşê xo, to hetêk ra dest eşto muzîkê dimilkî zazakî. Yanî ti mîyan de to tecrubeyêko pîl, di albumî to vîyarnayî. Hetêk ra mîyan de edebîyat esto, şîîrî estî. Heto bîna ma wazenî ti nê şîîranê xo zî demêko nêzdî de ti biresnî ma. Yanî ma xo binêk edebîyat de ma mijul benî. Yanî ez xo zî hîkaye, nê çîyan ez nusena. Seba ma zaf çîyêko qîmetin o zî. Bi rastî ziwanê ma de mi gore şîîr, beste, muzîk zaf zaf estetîk o. Edebîyat, ma zanî ti tirkî zî xeylê kitabê to estî, xebatê to estî, dewam kenî. Nika çend serrî verî xort mortê ma, ciwanê ma, kênî, lajê ma şîyêne Artuklî de wendêne. Nika ewnêne kes çîn yo. Vanê wextê ma çîn yo, zafê înan şî nîşkê tezê xo binusnê. Yanî seba ke bi tez biwanî şêrî, şî uca, zafê înan zî tezê xo nênuşte, nika kes çîn o pîyase de. Yanî ciwanî mesela, ha, yanî hêzê înan, quwetê înan, her çî înan belkî ma ra, yanî to ra zaf zaf zêde yo. La ez no qenaet de ti sehib ciwanan ra, xortan ra zêde o enerjî û potansîyel birêz Qadir Büyükkaya de esto û ma dewamîya nê xebatanê to wazenî. Eke ti musaît bî, hefteyanê bînan de ma wazenî binêk muzîkê kirdkî zazakî. Mesela çî mi sare de mende, ez nişka pers bikerî. To dî tirk ma ra vanî vengê şima weş o, vengê kurdan weş o, bîber wenî, îsot wenî. Yanî na psîkolojî hema zî esta. Ez televîzyonanê tirkan de vînena, mesela wexto ku kurdêk şino beşdarê ê musabaqeyanê muzîkî beno, vano wela veng weş o, en îsot zaf werdo falan. Yanî na zî yew psîkolojîk a. Na edebîyat, xebatê to û şîîrê ke ti nusnenî û albume hîrêyin do senî bo, senî yew proje, nika ra şima fikirîyayê yan zî nêfikirîyayê, ez wazenê nê çîyan ser o zî ma reyna qisey bikerê programêko bîn de. Sey vateyo peyîn ti wazenî çîyêk vajî, kerem ke. Ma qedînenî. Çiman ser, wext na zeman ra ma do bernameyê de virazê, huner û edebîyat û berheqê albumê hîrin de. Ez wazena jew çî vaja, wexto qandê albumê sifte ya, ez û Mikaîl ya ma amey pêhete, ma xwu nîyan de jew qerar girot. Armancê no albumî çiçî yo? Armanc, wexto jî ma va, ma va ma wazenê manbera Sîwereg û Dêrsim, Sîwereg û mentiqe û sûkê bînê ku zazakî qise kenê, ortê nê mentiqa û nê sûka ma pirdêne kulturî virazê. Pirdê virazê ku bi raya nê pirdî ya, nê koprî ya, însanê ma bişê goştareya pê, pê bisilasnê, pê nas bikerê, şayîş û emeyîş îna bibo. Armanco ma sereke no bi. Û bi raştey ewro ez bol bol kêfweş a, gel bol bol bextewar a ku o armancê ma vêşî kemî tayn bol ma resayê armancdê xwu. Ewro manber orteyê Dêrsim û Sîwereg, Sîwereg û Bîngol, Bîngol û Mûş, to rê vaja Erzîncan, o koprî virazîyawo, o koprî do gam bi gam daha vera mezbûtî, mezbût bo o do, vera rind o do şiro. Xebata ma do bidomîyo. Ma do her berdewam bên xebata xwu ser o, xebata xwu ser o sûrî bê. Fina tekrar wazena fina vaja berxudarî bê. Şima zi weşanê Çarpel ez dawetê nê programdê xwu kerda. No îmkan, no firset da mi. Mi şa ma vajê hîkayeta Vengê Roy behs bikerê. Wext bi sinor bi, ma nêşa behs bikerê çirê Vengê Roy, Vengê Roy, çirê namê albumî bi Vengê Roy, no fikir kê ra vijîya, nîna ser o wext na, zeman na, ma do xeyr û weşî ser o qisey bikerê, sohbet bikerê. Birêz Qadir Büyükkaya, ez zaf zaf spas kena, teşekur kena semedê beşdarbîyayîşê to. Sek temaşekerdoxê, temaşekerê ma yê zî vînenê, keyeyê to de fotografa ruhê ey şad bo. Ma zanî xeylî wext to, rehmetî Necmettin Büyükkaya şima pîya gêrayê ma teqîb kerde. Vîr û vînayîşê şima û derheqê Necmettin de, eke ti musaît bî, rojêna ma eşkenî jû programêk zî viraze. Yanî estbîyayîşê ey, mucadeleyê ey semedê xeylî xort û kênayanê ma nimûne yo. Hema zî semedê daweya azadîya Kurdistanî de estbîyayîşê yîn, mucadeleyê înan û rayîrê ê ke azadîya Kurdistanî wazenî, rayîrê heminan o û şewa to weş bo, xatir bi to. Temaşekerdoxê ma yê erjeyî, nuştox û şaîr Necmettin Büyükkaya, Qadir Büyükkaya, datzayê Necmettin Büyükkaya, şaîr û nuştox û kesê ku bîyo sebebê albumê Vetişê Vengê Royê, ma ey de emşo qisey kerde. Ma zanî sohbetê ma nêmcet mende, xeylî meseleyî estê ki ma ser o qisey bikere. Û ma emşo şima ra xatir biwaze, hewteyo bîn bi meymanêko bîn de ma unca verê şima de benê. Nika xatirê şima, xêr û weşî mîyan de bimanê. Wazena, wazena, zerrîya min a wazena. Wazena, wazena, zerrîya min a wazena. Werz lewê bide min, tîya kera tersena. Werz lewê. Ma do bişaye kakoyan, koyê berzî mecduman. Ma do bişaye. Ez bêkesan, ez vindena bêrî. Ewro meşt wexta mirena, rî de pîsûnena. Xalê mi Xal Osman o, ay li min way way. Sultan Gulî tawana, hay li min delalê. Xezal şina kewna guven, hay li min xezalê. Xezal şina kewna guven. Werda, werda, ez werda, derd û kula ez werda. Mal û milkî sekera. Şew û roj ji ma vazdê, tim û tim ti veyşan bê.